Marahaba, waangalizi watukufu wahe Facebook FM, ngaridjihundrao hunu Intérieur, ikayao usukani wa masiwa wakaonana ni madhwamana wa hifadhi, wahe polisi, nane ministre wahe ze habari za ndani, bwana Fakridine. Apvenge wakati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Yaani ngaridjo ushukuriya na nyasi ma journaliste mwa mwashinda mwatsengelea pvanu. Ndimdjeni wone haina. Hauka rangu djana, alhamdulillah, ngaridjo shukuriya ministre de l'Intérieur, nana directeur général wahe de la sûreté. Ena rangu djana rabwe mahadisi rangu djana tardjeri wasule makati ya djongunda pvanu. Nana Amir Wadi aka pvanu. Rishukuriye ze jitihadi ya ukaya ikari habili grève ya uka ngedjo hadisi rangu usiku wa mahudu. Randzi Mwali hata hundra Ndzuani, hata hundra mwa she isiwa sha Ngazidja. Ewe ngo mwelewano hatru elewana na sine sirikali ne madhwamana waka pvanu. Ngaridjo shukuriya enamna ye mahadisi yaendelea. Hauka randzi mahudu rikubaliana na sina ye sirikali pvanu ya ukaya ze ndrongoo rakauzitsaha baina hao, ngazidjo hutadjia, ngazidjo fanyishiha. Sha pvawe mahutadjio yao waritsahao baina ye vignette, nge lazimu quel que soit ye vignette ilipvwa. Pvatsu sisi zo rawatsaha zifanyishihe, wamba ka ngwadjo zitra ndziani wazifanye haraka haraka, ili rihundre haraka haraka rilipve ye vignette. Eritsaha hindri? Ritsaha wakati uka izo ndizo rakauzitsaha randzi hale, ze ndzia zahatru. Rambulewa, randzi Tsunzu, randzi Dembeni uheya, randzi Ndzuani, Mwali. Alhamdulillah, izo rakautsaha Mwali, warambiya pvanu pvaka, she wo muvumbuwa wo, ze ndzia izo zindja ndziani, rihakikisha ka kweli hakika ze ndzia zandiso fanyishiha ngasina 3 jours. Epvenge sisi usukani wa masiwa, she shahatru ngaridaiyo, rihundre pare ripvire. Sha sisi maadui ya uka katsutsaha rilipve impôt harumwa ye ntsi sha, ngasina magari, pvaka nge lazimu rihundre mbapvi pvanu ripvire. Eka rihundru mbapvi pvanu ripvire, ngarombo Mwenyezi Mungu karitsidja harumwa habari ya vignette tsena, hasibabu ka ze hazi zifanyishiha. Epvenge rika mparani mwambiyeni ya ukaya, rangu mahudu, wanu ngwadjo uredjei ze hazi eli ya lazimu, ngaridjo dungana na sine sirikali pvatsu, eze ndrongoo razitsaha, na sino awo, warifanyiye zo, ridunge hata ze ntsu zinu zifanyishihe, djeri wone namna lazimu, e haraka ridje rilipve ye vignette, inshallah. E mwizanya dje ne vignette, ngamdjo ulipva hau? Pvala inu impôt ya daula. Naam. Hauka pvanu sisi karidjamba karitsulipva nyushuru. Ramba ngarandzo rihundre mbapvi pvanu rilipve, aripvire. Sha nyushuru za daula, izo nge lazimu wandru wazitowe. Sha pvatsu nge lazimu riruwa hauka raisi wa daula za pvanu, hamba holipva nyushuru, yo ahaku ulipve. Sha pvanu nge lazimu ye ulipve, yadjuwe namna ya pvanu yadjo kaupvira, bali sisi karitowe vignette, ngarandzo mbapvi pvanu ripvire. Sha si karitowa ulipve, hauka karitsutsaha rilipve vignette, ngarandzo mbapvi pvanu rilipve, hauka izo ndizo razitsaha randzo mwandoni, rihundre mbapvi pvanu ripvire. Pvanu pvaka karitsu changer langage. Djeke pvanu pvaka karitsu changer langage. Rikautsaha randzi hale, rihundre mahala ra usible, rihundre pvanu ripvire. Warikubali ko mahala ra saba ngazidjo fanyishiha. Ngarilindao, sha warihakikisha ka randzi mahudu kapvana urengwa gari, ne ili ze ndrongoo zende haraka rihundre na mbapvi pvanu ri. Ngapvo wakahamba eke mezi isalia mishashi holipva vignette. Ba izo. Pvanu sisi mezi kweli ibakisha mishashi harumwa ze ndrongoo izo. Izo kweli. Sha pvatsu sisi, randzi mwandoni hudja, izo rakautsaha nde ze ndzia. Epvenge ke pvanu kwadjaka warikubali eka ngazidjo kafanyishiha, mezi ridjo karibakisha pvala harumwa mezi ritimizi. Sha pvanu izo rakautsaha ndo ukaya, otasi yambwe eke magari ngayadjo kaurengwa. Pvatsu ramba ka eke magari ngayadjo kaurengwa, hasibabu nde ndo karitsaha pvanu ripvire. Ngaridjo mvure e magari. Sha pva alhamdulillah. Ngarombo Mwenyezi Mungu, e mahadisi rafanya pvanu yontsi piya, ritsiredjei harumwa suala manda inu, tsena ka Mwenyezi Mungu apvendze. Voilà. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Apvenge marahaba wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rimwambiani ndro ukaya mahadisi yaendelea harumwa le daho la Intérieur usiku wa leo baina usukani wa masiwa nana madhwamana wahe sirikali. Apvenge waparisa mwelewano, grève ikaya yakandza ike usiku wa mahudu. Kena ukaya, yo nde namna wasaonesa. Haula mwelewano ikayao wa uparisa usiku wa leo. Apvenge ngaridjo onana makati yadjao, mwishiye mkalimani, Tonton Shema, namna yatekeleze makalima yahahe. Nanu wananya ikayao yadungana nwao waka harumwa mahadisi ngwao pvanu. Apvenge ngaridjo onana makati yadjao, ze djamaa pia salam. وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.